Үтүө күнүнэн буолтун күндү Саха сирин көрөөччүлэр, Саха сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр компания каналыгар эһиги бүгүн дьэ Модун Кубога финалын көрүөхпүт. Бэһэ оттон тэбистэн киирсиигэ Нам хамаандата Анатолий Гладков салалталаах хамаанда үһүс миэстэҕэ тахсыбытын көрөбүт. Биһи билигин оттон Модун Кубогар кыһыл көмүс медаль иһин киирсиини көрүөхпүт. Ол курдук оттон олус интэриэһинэй киирсии былырыын үһүс миэстэҕэ тахсыбыт Батас хамаандата коллега эһиги инитигэр оттон Алексей Агапов салалталаах дьэ уолтар таххаллар. Алексей Бу чемпионка мира Татьяна Башева, Наталья Чинградская эмиэ бааллар. Онон кинилэр утары тахсыыга бүгүн күөх муннуктан Айсен Атастыров бэйэтин хамаандатын таһаарар. Мохсоҕоллор, Мохсоҕоллор былырыын оҕол охсуйдук киирсэннэр иккис миэстэҕэ тахсыбыттара. Быйыл буоллар, дьэ кинилэр эмиэ бастыҥ миэстэһин киирсиэхтэрэ. Онон дьэ көрүөхпүт, хайдах хапсыһыы буоларын эһиги инитиэрдэ хамаандалар билигин бэйэ-бэйэлэрин кытта эҕэрдэлэһэллэр. Эрэ уонна бэһи билигин кыргыттарбытын билсиннэрэбит кыһыл мунуттан киириэҕэ аан дойду чемпионката Наталья Черноградская. Наталья Черноградская биһиги бары бэккэйэн билэбит. Бу кэрэ аҥардарга мас тардыһыы билиҥҥи туругунан сирэйэ буолар. Уонна кини утары Алина Грязнухина. Дьэ, кыргыттарбытын көрүөххэ, хайдах киирсиэ буоларын илии тутуһабыт. Хааска түһэбит, онуттан кисибит отура көмүнэн киирэттэрэ. Кыргыттар оттон тэбис-тэҥнэр, оройдуктара, ыйааһыннара Алхыы Татьяна Байшева. Дьэ, Байшевтар оттон хаамыы кыралара аатырбыт Анатолий Байшев төрөппүт кыһа Татьяна Байшева, онно кини утары Саина Сивцева. Дьэ, кыргыттар. Аҕырдыһан кэлин бэйэлэрин кытта, онуттан сотору кэминэн абытай кисини көрөхпүт. 6-6-15 кило тахсыыга Иһигин итэр аан дойду бүкүстээх мадьыныта 2015-2016 сыл түмүгүнэн бастыҥ мадьыны үрдүк аатын чугаһдьыбыт Дмитрий Савин уонна кини утары кириэҕэ Семен Заболоцкий. Дьэ көрөбүт, Семен Заболоцкойтон Дмитрий Савиҥҥа улахан утарсыы оҥорор буолуохтаах дии Киһи барыта Дмитрий Савин кыайыы яһанылар, ол эрэн Семен Заболоцкий ону кытта көбөлөспөккө турар буолуохтаах. Хахы Михаил Лазарев кыһыл муннук бу уолуттан бу Иван Болтунову кыайа дьубута уонна кинини утары Иван Болтунов. Онон Иван Болтунов Дегтярев бириһигэр аҕыйах ыйаннаат түгэр хотторо дьубута плана билигин реванш ылыахтаах. Оттор манна туох UFC курдук уоттар улахаддара эрдэ харахтара умайан бараар гынна. Онон дьэ билигин мас тардыһы. Хахы ыҥырабыт Семен Борисов. Семен Борисов горный уола 85 килоҕыттан эмиэ биир күүскэ киирсэ сылдьар буолар уонна кини утары Богдолот Абылов буттан аан дойду буруолу сылдьар боруонса призера. Көрөхпүт Богдолотуттан манна ааска уолта кинолу кыайбыттара быһырыга дьахайда буолары көрөхпүт. Отта. Алхы Сарыал Антонов 95 килэ. Уонна кини утары Петр Сергеев. Петр Сергеев оттон быйыл саҥа ааттар күрэхтэһиилэригэр олох сүдү киирсээдьэр. Наахаалас мадьыныта буолар. Уоттартан киирсиэхпит, көрүөхпүт хайда буоларын бэһээттэн Алексей Кутуговы кытта 95 килэ хайда киирсэрин көрбүппүт. Алексей Кутугов онуттан хайдара биһи бары Петр Сергеев Алексей Кутуговы кытта киирсэрин көрүөхпүтүн баҕарбыппыт. Уонна билиҥҥи туругунан Сахабыт Республикатын биир хаамыы күүстээх нуучча бухатыра Артем Ветров. Артем Ветровы көрөн кэбиһин, Илья Муромец курдук дьэ быһыылаах-таһаалаах былыр сказка киирбит улахан бухатыр курдук уол уонна кини утары Василий Данилов. Дьэ Василийга маннык илиилэрин тутуһан көрдөххө Артем Ветров билиитэ быдан улахан курдук. Ол гымматта Василий техникатын биһи мантан кэһэ көрүөхпүт. Дьэ доҕоттор, финалбытыгар киирэбит, киирсилэрбитигэр барабыт. О, капитаннарбытын билсиннэрбэ хааллыбыт. Алексей Агапов, Алтон Алтон килэ кыайыылаахтара иһинитер бу кыһыл муннуктан турар. Уонна анаан капитан Айсен Атастырап Манчааран олорун хэтте онаҕоһун киллаахтарга диэри субуруччу кыайыылаах буолар. Онон дьэ, михан авар оос интирэһинэй киисилэр буолуохтара, онно бу хамаанда хапытааннара бэйэлэрэ мастардыйан тугун оҕордохториттан билэллэр. Онон дьэ көрүөхпүт, билин хамаандаларын хайдах хайыыллар эбитий киллэрэллэр эбитий. Дьэ кыргыттарбыт яһаннара 65, үрдүктэрэ метр 60, становай тягалара 120. Олох тэбистэн кыргыттар киирдилэр. Наталья Черноградская олорон аатынан суолунан дьэ кини будан утарсааччыттан үрдүк таһымнаах ол курдук кини Аан дойду чемпионката буолар. Быйыл соторутааҕыта былырыын буолан ааспыт аан дойду түлүгэтин өрүү боруонса призера буолар соһуччу. Дьэкини үһүс миэстэ буолан хаалбыта. Аан дойду кубогын кыайыылааҕа Европа континенын чемпиона. Онтон дьэ Алина Стадухина, Грязнухина бырастыгын дьэ хаҥарды. Улахан киһилэргэ киирэннэр хада! Алина Грязнухина бу ырыга дьэ. Оо, кыыс, эдэр кыыс. Ошо бадык ударсын оҥорон көрдө. Олох шүйдүк тору сүүрэн көрдүбүт. Ол эрэн Наталья Черноградская, Наталья Черноградская, Наталья бэйэтэ да соһуйан хаалла олах. Үчүгэй тиэх курдук хараҕынан көрөн ылла. Алина оттон илиитин медиктарга көрдөрө барда. Хатлаһаны көрөх бу. Еще бары соһутан тору сүүрэн көрдө. Манна оттон домашняя заготовканы Айсен Атастыров бэлэмнээбит. Бэйэтэ отто Айсен Атастыров бүнүк тору сүүрэрин биһи бары бэккэйэн билэбит. Усалдан мастардыһыга оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Онуттан кыыһын бу үөрэнээччитин наһаа үчүгдүк дьарыктаабыта көстөр. Ол гыммаантан Наталья Черноградская, Наталья Черноградская. Марын этин аһарбытын билигин эмиэ этэбин кэрэ аҥардарга кэрэ аҥардар ортолоругар мас тардыһыы сирэйэ буолар иһиниитигэр Наталья Черноградская. Бэйэтэ оттон Үөһээ Бүлүү Өргүөтүттэн төрүттээх. Онда көрүөхпү хайдах алхыйтисери Натальяны. Ото сотору кэминэн ый курдугунан Иркутскай куоракка Саха көрүннэрин сайыннары кииҥҥэ Модун спорт комплекска Десяткин бириһэ буолуохтаах республика чемпионата. Онно бу кыргыттар эмиэ киэн көстөллөрө кисэллэрэ буолуо. Ахсаан билиҥҥи туругунан 1-0-га Наталья Черноградская туһатыгар. Алина Грязнухина, дьэрэ, кытаатар эдэр кыыс, хардара тон телевизорны көрөлөрөөччүлэр эдэр киһиэхэ. Хада, бу мен бастакытын тулуйуста, онуттан икки оохсааннан Наталья Черноградская эрэллээх киһини иһитистэ. Ол эрэн, дьэ, Алина Грязнухина куһаҕан оһох киисини көрдөрдө, уонна төмө ханавар мантан Бу кыыс утумнаахтык эрчилиннэҕинэ, Айсен Атастыров усталын, тренерин тылын үчүгдүк иһиттэҕинэ өссө чочуллан, күүһүрэн, аныгыскы күрэхтэһиигэ олох атын киһини көрөхпүтүн сөбөбүт диэммит биһи манна бэлиэтии көрдүбүт. Дьэ билигин эһиги ити кыһыл муннуктан киириэҕэ бу хатылаһан кэнниттэн көрөхпүт. Хатылаһаны көрөххөйүҥ, өссө видеото утарыта олорон киирсигэ Наталья Черноградская тарбаҕа Уна тобу тэбилик мастан атаҕынан тэбилиниитэ күүстээх буола наһаа үчүгдүк маһын туора тардан ылла. Бу көрөн кэбиһиҥ. Олох үчүгэй кырһыбай кыайыны ситистэ. Дьэрэ Татьяна Байшева иһиинитигэр 65 килини аһар үктүүр караңардарга үрдүгэ көрө телевизорга көрөргө курдук метр 74 роста 210 кило становать тягалахха да становать тяга толох эр дьонноттон даҕаны хаасыба курдук Саина Сивцева, онута Саина Сивцеваны иһиме бары бэккэйэн билэҕит Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын кытын чүчүбэккэ кыайылаҕа буолар. О, Татьяна Байшева, олос үрдүк. Маһын туора тарданылла, ахсаан биир нолга. Анатолий Байшев оттон бу төрөппүт кыыһын Татьяна Байшеваны олох кыра сааһыттан эрчийбит буолуохтаах, онутан кини аҕата аҕатын кыайыыларын көрөн эмиэ улааппыт буолуохтаах. Билиҥҥи туругунан Татьяна Байшева аан дойду аар-дархан хаһаайына буолар. Дьахталлар ортолоругар. Ахсаан биир нолга. Билигин дьэ Билигин дьэ иккис киирсиитэ киирэбит. Дьэ, Татьяна Байшева, Евгений Оксан икки нолга уонна уопсай уопсай ахсаан икки киирсии кэнниттэн икки нолга Батас хамаандата дьэ икки кыайыы сырдыктаах иһэр. Онон дьэ Батастар улахан заявканы оҥордулар. Хатлаһаны көрөбүт. Хатлаһаны көрөбүт. Олох үчүгэй интэриэһинэй киирсиигэ Татьяна Байшева улахан көрсүнү көрсүбэккэ эрэллээх икки нуохсаанынан кыайыыны ситистэ. Онон дьэ биһиги Татьяна Байшева билигин даҕаны бэйэтин утарсааччыларыттан, соперниктарыттан, бу атын мадьыныларыттан быдан эрэллээҕин, быдан күүстээҕин оннуттан билиҥҥи туругунан хаамай муҥутуур мадьыны буоларын өссө төгүл дакаастаата. Онуота биһи билигин кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн хаатыр даҕаны кэлэммит финаллары алхыы киһилэри көрдөрөхпүт. Наталикаттан кыайыгынан аҕарда. Дьэ кыһын хайдах эбитэй, киниттэн хайдах киисини күүппүкүнэ? Оттон тягата күстээх, напора күстээх. Оттон хайдах күппүтүм диэн кипсэр кипсэр курдук диэн. Оттон кинини урут кисэр кисэрин билэр этин доо урут инникитин кисэ дьыбкыт то. Осо балаһын. Кини атын ыйаан буллаа ди. Кини алтан беске кыттар буолааты, мин бөһүн беске. Онтон эрдэттэн кирсэр этэ. Сахы оттон эн бээн бэһин бес килэҕэ хаалаҕын дуу, эбэтэр яһаҥҥын өрө таххар былааннааххын дуу. Осойунан былааннар хайдахтарын Наталья? Тэхин бир бэһин беспер кытта хажабын. Быйыл оттон хомойуох иһин бу ааспыт сайын боронса медали ылбытын, оннуттан бу медальга үөрбүтүн дуу, эбэтэр кыратык хомойбутун дуу, кыһыйбытын дуу, уопсай бу медаль кэннилэриттэн ылан бараҥҥын туох анаалар киирдилэрий? Үөрүүлээх даҕаны, хомолтолуулаах даҕаны. Онтон наркайах жауап алаан дии. Ол курдук. Билигин Саха сиригэр хаамый основной конкуренын кимий, уонна аан дойдуга эйин кытта тэҥҥэ киирсэр мадьыны ким буолар? Основной конкурент мин мин барыларын соперницаларбын барыларын уонна онтон помост көрдөрөр диэ курдук ким хайдах кирсэрин билин, ким хайда бэлэмнээх билбэт буоллаани. Ото аан дойду түһүлгэтигэр кими бэлэтээн этиэнте? Отон Венгрия, эти Киргизия, Узбекистан это спортсменкалары. Онотон Наталья халқы эйэхэ кыайылары баҕарабын, онотон улахан түһүлгэлэргэ тиэгин Саха Республикатын, Россия дойдутун чэстээти көмүскүү тураргар. Дьэ, онно биһи билигин Татьянаттан интервью ылыахпыт. Татьяна Баишеваттан. Татьяна кыайыгынан улахан аҕарда. Онно билигин кэрэ аҥардар ортолоругар аан дойду хаамы ардархана буолаҕын. Дьэ, маннык титуллаах хыдьан бу маннык күрэхтэһиигэ киирсэр хайдаҕый оннотон билигин кимнин эрчилэһэ дьааны? Бэйэм соҕотох Модуҥҥа. Оттон оҕор бу эйигин дьэ бары Анатолий Башев кыыһа дьэ улаатан эрэр диэн этэллэр, Егор Башев балтыта ииллэр. Инник тиллэрэ эйиэхэ төһө күүс көмө биэрэр эбэтэр төптөрүтүн арый даҕаны ыгылыйар баттыыр курдук. Ох, үчүгэй. Тохтоону. Ону тохуох те. Оттон оҕор дакыттан эйин аҕын хас аскыттан эрчилэ 12. 12 аспыттан. Бастаан хайдах эрчибитэ? Да бастаан үчүгэй, это потом 16 аспыттан уже накал. Да. Оттон бу тимиргэ мас тардыһыга бу тэбилик маска хас аскыттан олордубута, оннуттан кимниин пааралаһар дигини? 12 аспыттан залбытыгар эмиэ оҕолор бардылар, олору кытта. Улаатан баран уже улахан дьайаргыт. Да. Ота хайдах эрчийэр уосай маннык хасыр да эрдэ туран сүүрэр этигит туу эбэтэр уосунан эрчиллиген кырдык быһа тардан кэпсээрэ. Өлбөх киһиэхин тирэнэ буолта Татьяна. Секрет. Татьянаттан өссө даҕаны инникигэ улахан кыайыылары баҕарабын оннуттан Татьяна Григор рекордун тупсарарга. Бараға мақтал. Татьяна Башева биһиги тылын иһиттибит, секрет тем буолла. Онуттан кэрэ аҥардар инигитин дьарыктыныхытын баара булаххына Татьянаны кытта сүрдүк подругалаһаҥҥыт, кини секретин арыйыаххытын сөптөөх диэммин этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ эрэ халқы, Кыһыл муннуктан Дмитрий Савин аан дойду биһиги инитиэр кыһыл көмүс медаль хаһаайына күүстээх мадьыны 2015-2016 сыл түмүгүнэн саамай күүстээх мадьыны үрдүк атын сүгэ сылдьыбыт мадьыны таххан иһэр иһигинитигэр дьэ ааттаах-суоллаах Дмитрий Савин, Томпо. Уонна кинини утары тахсыыга Семен Заболоцкий. Семен Заболоцкий эдэр кэскиллээх спортсмен, үүнэн сайдан эрэр киһи. Онон дьэ биһиги Семен Заболоцкий көрүөхпүт. Дмитрий Савин, Семен Заболоцкий. Семен Заболоцкийтан республика күрэхтэһиитин быйылгы новые имена былырыҥы улар, кыайыылааҕы улар Россия студеннарын чемпиона. Онон дьэ билин турсы оҥоро буохта уҥуоҕун ылан көрдөххө Семен Заболоцкай арый даҕаны улахан курдук былчыҥа ылан көрдөххө былчыҥа быдан хабылла тыга сылдьар эдэр киһи эдэр киһи курдук оттон Дмитрий Савинин опыттаах Дмитрий Савин диэн боец онуттан Савин диэн аан дойду биир тарбахха батынар мадьыныта. Манчаарын көрін үрүн көмүс призер ол Дмитрий Дера Мастур теннесте. Хада! О, манна жай эдэр уол Семен О, Дмитрий Савин. Дмитрий Савин олох кылды сыаман хайҕабат. Хаддар олох бээтиттэн маннык ис иһиттэн халгын таққы сыаман хаддар туттунна. Прямой эфир буһалаах диэн төбөтүгэр тиийэн кэллэ. Ону билин хатылаһан көрөппүт. Эсте ыста дьэ Нэ арый туттуммакка хаһытаабыта оллар биһиэхэ сүчү буолута. Көрөр өстөрө да Дмитрий Савин кэннэ олох ынырык иһигин ити ороттон бу бэйэ экраҥҥытыгар хатылаһаны көрөҕүт. Хата курдук көрөҕүт дэ Дмитрий Савин. Маһын тура тардан ыллай. Уонна дьэ көрөн кэбий. Булаххаһыты ыста. Олох хахай курдук көрөр. Дмитрий Савин. Көрөр өстөрө тохтонор. Дэрэ, билигин иккис хапсыһыы Дмитрий Савин. Помос ортотугар киирдэ. Билигин дьэ Семен Заболоцкай киириэҕэ. Семен Заболоцкайга дьэ Айсен Атастыров сүбэ-ама боҕото биэрдэ. Кулгааҕар олох үрдүк сипсийдэ. Көрүөхпүт дьэ билигин. Ортотуттан Семен Заболоцкай тутар. Эһиги нитер аҕыйах ыйаннаат түгэр буолан ааспыт саҥа ааттар кыайыылааҕа, онно саҥа Таккатлаан эрэр эдэр кэскиллээх спортсмен Семен Заболоцкай эһигин итиэр. Семен Заболоцкайтон бэйэтэ Уус Алдантан төрүттээх. Онон иннигэн дьэ Уус Алдан мас тардыһытын иитиллээччитэ буолар. Уус Алданнартан хайдах курдук кэнники сылларга күүскэ тахыылаахтык кисе дьаларын бары бэкэйэн билээт олортон министр Семен Заводскай маспыта тутун булла. Семен Заводскай тягатынан хоторбот. Дмитрий Савин олох шүдүкүллэр. Дьэ Семен Заводскай дьэкилер баргыто. Дьэ ким дестибет. О, kada маспыт олох ортобутур. Аан дойду чемпионы кытта тэҥҥэ үлүлэ. Дмитрий Савин көрөн билдэ. Ол билигин даҕаны олох эдэр уолтарга дьэк биэрбэккэ эбэлээхтик кыайтылыы сылдьар. Онтон биһиги Дмитрий Савины аан дойду буруолуу сылдьар кыл көмүс медалиһин кыайыылааҕынан эҕэрдэлиибит. Олох кырыһыва интэриэһинэй киисини көрдөрдө. Семен Заводскай арыыдаан тутуһан көрдөрөөрү Дмитрий Савин диэн Дмитрий Савин. Туохтаан улахан эмоцията суох. Эрэлээхтик кыайан таххан барбытын көрөкпүт хатлааһыҥҥа, билим хатлааһыны көрөбүт, олох интэриэһинэй. Тэбистэн киси уола Семен Заводскай тягатына улаханнык баһайтарбата, маспыт өр баҕайы ортотугар турда. Ол эрэн дьэ, бу Дмитрий Савин тарбахха үлэлээн, киһитин шо бадык тарбаҕын сүөрэн, тылбар кыайан иһитистэ. Бу, көрөн кэбил. Дмитрий Савин төттө биһиэхэ даҕаны интервью ылыахпыт. Аҕыйах киси кэнниттэн чемпион мира ханаатын оноотун иһиттэхпитэ табыллар. Дмитрий Савин дьэ олох мушкетер курдук иһитин ыйан кэбистэ. Дьэрэ уонна билигин 75 килээхтэргэ диэри эмиэ интэриэһинэй киси буолуоҕа. Ахсаан билиҥҥи тургунан үс нолга билигин тахсыахтара Иван Болтунов уонна Михаил Лазарев. Уолтар яһаннара 75, үрдүктэрэ метр 76, биир метр 71. Станова тягата Иван Болтунов кene 210 плана Михаил Лазарев кene 190 кило. Дьэ, 15 кило уоттарга үрдүкү ыйаһанны, ыарахан ыйаһаны тардаллар эбит. Онон дьэ, Блин, кисини көрөхпүт турда. Бу уолаттар оттон Дегтярев бириһигэр Саха Республикатын ардахын атын быдьаһыга киэн көрсөн турардаахтар. Онно Михаил Лазарев соһуччу кино ахсаанынан сабырыйбыта. Бу уһуруга дьэ Иван Болтунов. Манаттан Болт диэн уолу таптан аттыллар. Иван Болт Болтунов иһин итерде. Булун ыччата. Күөх мунуттан да таххан эрэр. Утарсааччылартан Михаил Лазарев. Дьэ билиҥҥи туругунан батастар үс кыайыы кырдыктаах иһэллэр. Онон дьэ Иван Болтуновка улахан сыал хадача. Билин Михаил Лазарев кыайар түгэнигэр точка туруга. Хайа да түгэҥҥэ батастар кыайыылаах тахсыахтара. Онон дьэ билин Иван Болтунов хайаан даҕаны олох кыайарды тахыппатахтар. Уонна төкүөх минуттан Иван Болтунов диэкилэр баргыто! Батастар, Михаил Лазаревтар баргыта! Ада, батастар ахсааннарын аҕыйахтар олох күүскэ ыалдьаллар эбит. Дьэ олох төбүс тэҥэ. Уотубут мастарын булумаар гыннылар. Турбук курдук. Дьэ барда! Дьэ барда! О, када Михаил Лазарев тарда да тарда. О, када. Спорно диэн буолла. Василий Захаров оттон бэйэтэ бу уолтары кытта 75 килоҕа элбэхтэ уон хаҥас киирсибит киһи. Амма Покровкатын ыччата Василий Захаров бастакы хэритини Иван Болтуновка биэрдэ. То уолтар пока саман, блин, хатлаһан бара турар. Хатлаһан кэнниттэн көрүөхпүт бу. Тоҕо манна бу маспыт эриллэн хаалла. Онно бу балаһыанньаҕа хатыната туллан хааллар иккиэн тэбис тэҥҥэ иннигин онтон порно диэн буолла. Бастакы хертиттон Иван Болтуновка, билин кини биир херти ыллаҕына бастакы кыайыы Михаил Лазаревка барыаҕа. Иван Болтунов толох айылҕа оҕото Тикси ыччата Тиксигэ оттон аан дойду чемпиона ааспыт сылга таҕыста Станислав Иванов Быков мыс ыччата. Дед, о, маспыт. Кыһыл, кыһылга ону хэрити берер Василий Захаров. Тону аныскы республика чемпионата дэһэткин биһиги бу уолтар Хомоско үһүөн турар уолтар үһүөн бэйэлэрин кытта оҥо хаас көстөктөрүн сөп 75 килэҕэ Михаил Лазарев бу судьялы турар Василий Захаров онон бу күөх мунуттан киһи турар Иван Болтунов. Дьэ маспыт олох барда! Дьэ Лазаревка бастакы мас. Ахсаан биир нолга Лазарев туһатыгар. Ити билин хатылааһын көрөхпүт туох буолбутун Билин хатылаан көрөхпүт. Ото бу быраабылатын ылан көрдөххө күөх муннук аннынан бастакы таарды оҕола. Кири бу. Аннынан бастакы түһэн Ашаатастырып же челлендж бырақта. Челлендж бырақта. Ашаатастырып. Ото мана челлендж бар, курактивит сүрүн судьята Андрей Сипсеп билин. Андрей Сидоров бырастыгын билин көрүөҕэ. Хатлаһаны үстүгүл көрүөххэ. Дere көрөххө Кимнен таарыйыл ханды? Оо, када, илиитинэн эмен аны. Дere билен көрөкпүт манна. Икки түттэн таарыйбыта, таарыйбатаҕа иэннэр олох. Кыһыл бастакы таарыйбыт. Хайдаҕай манна балаһынньа? Күөх икки таҕа таххан хаалбыт диэн маннаттан күрэхтиир сүрүн судьята Андрей Сидоров быһаарда. Онтон бары көрө олоробут. Судьяны судьяйан судья биир нолга билиҥҥи туһунан кыһыл муннук Семен ай Михаил Лазарев хапсыыны кыайан иһэр. Он дьэ Иван Болтунов билигин үскэ Настройкалынан киирэн наада. Дьэ, Мохсоҕоллор балаһыанньалар олох ыараата. Сергей Константинов манна Антон Иван Болтуновка табаарыһыгар сүбама биэрэр. Тору оҕус буола. Иван Болт Болтунов дэрэ. Блин, Иван Болтунов иһиттэн алар буолта. Дьэ, интэриэһинэй киһи. Иван Болтунов оттон билигин бэйэтэ баһаарынай МЧС-ка үлэлиир-хамныыр күн оттон ситиһилэрин кэпсиир буоллахпытына Саха Республикатын 2019 сыллаах үрүҥ көмүс призера көмүс мас 2 сүүрбэккэ кыайыылааҕа Мас Михайлэ Шараборин Уонна даҕаны улахан күрэхтэһиилэр чемпионнара буолар. Республика дьэ кыл мүччү полуфиналга тахха олох кыл мүччү үсүгэр киирбэккэ сылдьар. Маспыт дьэ тутуох турда. Оу! Иван Болтунов. Асан дьэ биир-бииргэ олорор. Билигин дьэ Хэребей. Хэребей быраҕар. Василий Захаров. Кимиэхэ түһэр? Күөх. Иван Болтуновка түһэрдэ. Дьэ да. Мохсоҕоллор балаһыанньалар олох уустугура ырытта. Биир ногга бу хапсыыга кыйтаран испиттэрэ ахсаан дьэ билин биир бииргэ буолла. Бу хатлааны көрөбүт бастакы илиитэ бастакы сөллөн хаалан отто кыһыл муннуттан киирсэр Михаил Лазарев манна туохтан мөккүөр хоох хатлааһыҥҥа барытын көрө олороҕут. Ол илиитин көрүҥ, өйдөөн. Тас тутан турар илиитэ бастакы сөлүннэ. Иннэ гынан дьэ, ахсаан билиҥҥи туругунан бии-бииргэ. Уоста түһүмэх үс нолга батастар инники күөҥҥэ сылдьаллар. Иван Болтунов киирэнэрин көрөбүт. Онтон дьэ Михаил Лазарев кини элбэх республиканскай күрэхтиилэр призердара буолар. Эмиэ оттон киирсэн баран кэлэр диэбит уоллара элбэх киһини кыайан хотон лидердэр быстарга сылдьар мадьыны Дьэрэ, аддара икки түттэн напряжение манна халгын турар, олу уучумпу. Спортсменнар манна улаханнык тыын ылан эҕириэллэрэ барыта иһиллэ олорор саалаҕа. Барда! Деким тарбахтаах эбитий? Олох, бастыта тута тур. Ол када, ол умну курдук бар курдук. Көрөн миһин Дьэ, мохсоҕоллорго сырдык бэрэхтээтэ шанс. Шанс биэрдэ, онутун олох дебистен кишиге. Икки бір ахсаанын реваншын ылла Иван Болтунов. Әғәдлән миһин доҕотта. Дьэ, олох интэриэһинэй киши буолла. Ахсаан билиҥҥи туругунан үс бииргэ. Эбэһи билин хатлааһын көрөхпүт. Хатлааһын көрөххөйүн ол интэриэһинэй киши буолла. Болтунов дьэ характер бар уол эбит. Манна хаала хэргэхсийдэ. Бу, хатлааһын көрөн кэбий. Маспутер бар туту турда, ону, ону туран Иван Болтунов илиитэ чэрэ олох баран бара сылдьар. Дьэ да, олох тэбистэн киши. Өр баҕайы маспутер туту турда. Уол атаҕа бараһыста манна. Иван Болтунов кинэ бу олох оу абытай киисиэгэн иттэн Иван Болтунов дьэ маһын харда курдук туора бутан кээт илэ харахтарынан көрдүбүт. Олох сүрдүк ыһытыыр хаһытыыр онуттан кыайыытын аа сүрдүк бәтиэ сурунна. Дэрэ, ахсаан үс биргэ Блин, помоска тахаллар Семен Борисов. Эһиги иннитигэр бу уолтан дьэ олох уһун иллээх хаамы бу мадьынлартан биир хаамы үрдүктэрэ метр 95 баскетбольнай дьэ эһиги иннитигэр параметр баскетболга пэтээр уолтахан кисэнэрэр оны отырсаачылар тон эһиги иннитигэр Багдалот Абылов. Багдалот Абылов оттон Кыргызияттан кэлэн манна анаан-минээн бу мас тардыһыам этэ, аан дойду чемпиона буолуом этэйэн Саха Республиката кэлэн эрчиллэ, үлэлии-хамсыы, дьэ чочулла сылдьар. Билигин Модун спорт киинигэр үлэлиир. Онтон дьэ кини сааһынан арый даҕаны аҕа буолар, ол курдук оттон 1996 сыллаах айыппылаана бу Горнайтан төрүттээх Семен Борисов оло эдэркээн уол буолар. Кини билигин оттон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэх кыһатын ыла сылдьар, элбэх республиканскай күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр, кыайар-хотор. Абылов Багдалот 2001 кыһыл аан дойду боруонса призера доҕоттор. Онон дьэ ааттаах-суоллаах аан дойду таһымнаах спортсмен кэлэн хапсаайдьа. Дьэрэ билигин Семен Борисов хата киисэрин көрөбүт. Мен авартон Семен Борисов төһө даҕаны аатынан суолунан кыйытынан хотуутунан баһайтарар эбит да буоллар фаворит Не спеши, не спеши! Бу Семен Борисов көрөн бу кыратык уһатта даҕаны буол оттон сүгүн кыайаччы тарбахтаах ньоҕой онотон бастыҥ техникалаах буолааччы ол гымман болдолот даҕаны мээнэ убарах эбит күүскэр чиллэ сылдьар көстөр олох тэбистэн киси бу көрөн кэлин Семен Борисов Дьабыта иҥирдэрдээх уол сотору кэминэ буол ыарахан да яһаҥа таххара уолу улаханнык быстыбата, быстыбата, булер уһун киирсии кэнниттэн харбыы сылдьар буолааччы буол чолбоҥҥо олох үчүгдүк дьэ харбыы харбаһаҥ эмэ абытайдык барар харлааны көрөбүт өр баайы киирсии. Бу уолта кынаттарын ылан көрдөххө, Семен Борисов кини олох кыната. Иһиттэн барар. Көрдөх улахан быччыҥ уол курдук даҕаны. Олох. Ыллан хабыллан иһэр буол. Астыах киһи аайы. Оттон мастарды ирииннигитэ буолар үчүйдүк эчэйии ылбатаҕына, бэйэтин харыстаан ыртаҕына, толус хабан кэбиспэтэҕинэ буол эмиэ инникитин 85-95 килоҕа элбэх лидери солбуйуохтаах киһибит сылдьар. Онтон Абылов Багдолот эмиэ бэйэтэ туһунан дьэ өйдөөх анаалаах туһунан итэҕэллээх киһи. Кыргызия курдук кылаас дойдуттан манна анаан-минээн мас тардыһымы тэйэн кэлэн эрчиллээх дьара. Биһиэхэ элбэҕи этэр. Один раз возьми и все. Держи. Не доҕор? Ищи. Олар турар. Барда. Давай, еще раз. О, давай, газ, газ. Спокойно. Айсен Кастрыкевич Валерий Малыч. Нижнюю рука, нижняя рука. Нижнюю. Нижнюю давай, нижнюю. Деда, олох темистен киши. Семен Борисов диалог абытай тарбахтаах уол. Бу манна тарбахтарын оо, диво хостон таһаарагына Семен Борисов. Оо, Хайдах курдук ньоҕой уол, хайдах курдук тарбахтааҕый. Оны Семен Борисов эһиги нетер Батас хамаанатыгар Төрдүс очкону аҕалан кыайыыны бэлэхтээтэ. Инньэ гынан дьэ быйылгы күрэхтэһии хаамай оттон чыпчаалынан хаамай күүстээх хамаандатынан буолла. Батас хамаандата доҕоттор. Адлан кибиэххэйиҥ батастары кыайыыларынан хатлаһан көрүөххэ дьэ абытай уһун киирсии буолла. О Семен Борисов кытатын көрүн оло иһиттэн барар былчыҥа олох абытай. Көрдөххө улахан былчыҥа оһуҕуо курдук даҕаны Дьэ, киирсэн бардаҕына, уобарта тахсан кэлэр. Онно бу хатылаан кэнтэ биһиги кылгас рекламна тохтуулга барыппыт. Ол кэнниттэн дьэ биһиги Сарыал Антонов, Петр Сергеев, Артем Ветров, Василий Данилов хапсыһыыларын хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Онно биһи билигин кылгас рекламна тохтуулга барабыт. Дьэ биһи билигин оттон бүгүн бээтин хапсыһыытыгар олус итэҕэтилээхтик, эрэлээхтик кыайбыт Дмитрий Савинтан кылгас интервью ылыппыт Дмитрий Савин санаатын оноотун истиэхпит. Дьэ Дмитрий бу ааспыт сылга эн аан дойду кыайыылааҕа буоллун, ааспыт сылга норуоттар икки ардынан кылаастаах спорт маастарын толордун. Хайдах кылааста? Иккитен беккаллах бэм үшө үшө бэм туох бар күрэхтиигэ бар бастаабытым. То хаамыл хаамыл улахан ситиим то аан дойду чемпионата өр өр эккирэтэн кэллээмнэ. Аҕыс сылыга кэтэн чугун туталтан аан бастакы мир буолбуттан эккирэтэммин дьэгэлэ тэми мечта буолла мечта туола үчү Дмитрий оттон мин эн өлбөхтө яһан түһэргин көрбүтүм, өлбөхтө дьэ бу олох хараҕым туманынан көрөн маһын дьарын көрбүтүм. Төрбөх килен түһэрээччигин. Чиэһин хаам элбээбитэ. Хаам элбэх 10 киле. Иккитэн чугун тыллааха республика басты бу 10 киле түһэрим бар бастаабытым. Там онтон элбэх түһэрэлпин примерно химир аҕыс аҕыс сэттэ стабильно бар ата. Постоянно. Курук те. Курук. Кылга хаста. Хаам элбэх иккитэн чугун тыллааха алтата түһэрбитим. Итиннэ үс кубок мира киирэн турар. Чемпионат республики Манчаары оонньуулара инни курдук Россия барыта инни. Оттон Дмитрий манна бастаан эн дьэ өрө көрөн тахаргар бу Томпоттон хаттан кэлээбит уол бу Томпоҕо масадыы хайдыбатах ериттен кэлэн барыларын кыйтлыы сылдьар этэллэр этэ. Эн хас ааскыттан дьарытнааны онуттан бастакы көрдөрүүн дьарытамыкын кэннэ төһөр буолмаан кэлбитэ. Иккитинчи аҕыс сылтан дьарытнааны. Мастарда быйыл бу февраль ыйга 15 сыл болар маска киирбитим. Со результат оҕолорго араас баара. Хуох тем ботахча. Но оҕолорго туойан чемпионат республика кыайбатаан хаанна оҕолорго. Но иккитинчи 15 сыллаах улахан дьоннорго финаллаабытым. Ол улахан көрдөрүү буолту миэхэ. Бастакы курс студент студент буолла Онтон уже результат постоянно стабильный курдук. Оттон эн биир дойдулаахтарын бырааттыы Савиннар бааллар Томпоттон эн эмиэ Дмитрий Савин диэҥҥин аймахтыларгыт туо эбэтэр биир араспаанньалаахтаргыт? Ол аймахтарым улахтар туох аны фамилистарым. Халқы тото буланардааххыны уонна ханнык ыйааһыҥҥа киирсэр баҕа санаалааххыный? Эмиэ ыйааһыҥҥын халқы Аҕысты тоҕусту килин түһэрэҕин дeme. Ол. Блин, чемпионат республика билэннэнэ уонна улахан түһэрбэппин манна. Хас очо хас килэксээн мантан? 6-15-ке. Пока что 6-6 киллэхпин. Биир килэ түһэрэн кисэрин юхандар. Сөп. Дмитрий, Кэлбит саҥа дьылна. Ситиһиини. Дьэ, доҕоттор, биһи билигин оттон 95 кииллээхтэргэ хантан хараҕын билиҥҥи туругунан батастар номнуо кыайан олороллор. Түөт биир ахсаанынан хапсыһыыны киссиини баһылыы көөлүү сылдьаллар. Ол гынан баран, биһиги тиһэҕэр тэрийиэхпит наада. 95 кииллээх эр дьоннорго Кыһыл муннуктан Сарыал Антонов, Роһа үрдүгэ метр 12, становая тягата 160 кило, онтон дьэ Петр Сергеев Үрдүгэ метрогону станова тягата 220 килэ. Петр Сергеев оттон бәтэ мээх аҥсын төрүттээх Блин Парус спортивный комплекска үлли хамсыы сылдьар аллара бистээххэ кини утарсааччытыттан Сары Антонов оттон манна Петр Сергеев кыайара буолуон сабаҕалыыллар уопсайынан бу уолу олох даҕаны республика лидерэ буолуон сөптөөх диэннэр кэпсииллэр бу специалистар кэпсэтэллэр Кэнники сылларга күүскэ киирсэ сылдьар саҥа ааттар килин чөчүйбэккэ сыллаахтарга 95 килэ бастаабыта. Утары көрсүүгэ оттон кыайтарбатаҕа хаһыс да күрэхтэһиитигэр барда. Биир Владимир Никитин да кыайда бу федерация кубогар элбэх үчүгэй бөҕөстөрү мадьынылары кыайталаата. Ото сары олтонов. Олус тарбахтаах. Кыһыл мунуттан дьэ эмиэ Сэрдээх уол көрөн кэбиһин. Петр Сергеев. Дьэ, Абытай уол кэлэн хапсыһыадьар. То бу техникалара техникалара бу таһымҥа таххыбыт мадьынылар бу оннук стойкаен албаһы тэнкисигэ оҥорон көрдөрөллөр. Ону то бу стойканы ылбыт хатаан оҥорор кыаҕа суох, үчүгэйдик эрчиллибит, чочуллубут оннуттан киһитин чувствуйду олорор киһи. Бу маннык стойкаен албаһы туһанан кыайталыыр. Онуттан Петр Сергеев бастакы маһы күөх муннуктан туора тардан ылан ахсаан нул бииргэ билиин бэйэтин туһатыгар. Онтон Сары Антонов бэйэтэ кини Саха, спорт, Саха Республикатын спордун маастара кандидат, элбэхтэ республиканскай күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр. Онуттан мин билэрбинэн ыччат оҕолорго бу Антонов Манчаары оонньууларын кыайылаах буолуохтаах. Оҕолорго тук. Улахан дьон бу Петр Сергеевне онно баран стойкалаан көрөр. Пада! Стойкалаан кылбар күөн хара күүһүнэн туура тардан ылла. Эйин итэ мээ хаамас мадьыныта билигин Мохсоҕолтон кэлэн киирсэ сылдьар Петр Сергеев уонна уопсай ахсаан икки төккө билиҥҥи туругунан батастар тустарыгар. Билигин хатылааһын хатылааһын Хатылааһыны көрөбүт. Бу Өссө төгүл саатына харабын стойканы албаһы хас биирдии киһи хатаан оҥорор кыаҕа бу ыарахан ыйааһыҥҥа стойкалыыр өссө уустук. Тоҕо манна бээн ыйааһыҥҥын чурсуйдааҥҥын туран кэлэҥҥин торсааччын хайдах тардарын өтө көрөҥҥүн туора тарданылыахха наада. Онуттан көрбүт курдук Петр Сергеев олох үчүйдүк баайа тутта торсааччытын. Дьэ эрэ, уонна билигин ыарахан ыйааһыҥҥа хаамай интэриэһинэй былы-былыгаттан бу хаамай Ханнык баҕарар көрүҥҥэ, көҥүл тустууга буоллун, боксаҕа буоллун, ММА көрүҥҥэ буоллун, хаамыы ыарахан ыйааһыннаах престижнай бөҕөстөр мадьынылар киирэллэр, 95 киэлини аһары үктүүллэр. Василий Данилов күөх муннук, Артем Ветров кыһыл муннук. Метр 94, Роха биирэ метр 90, Станова тягаларын ылан көрдөххө 205 230 кило. Улаханнык хаалсыбат уол. Василий Данилов. Хада, Василий Данилов олох носторукута тохтонырык. Кура поёһо суох киирдэ уол. Көрөххө дьэ. Артем Ветров оттон биир сыл толугу ыһыаҕар наһаа сүрдүк киирсэн элбэх киһи болҕомтото киирбитэ. Онуттан уоллаахпыт тиийии уолу туох баар күрэх күрэхтэһиигэ бартыгар анньыбыттара ол сыл. Онуттан хапсаҕайга даҕаны киирсэн көрбүтэ, атын даҕаны туохтарга киирсэн көрбүтэ. Онуттан билигин бу мастардыһыыга хаалла буола. Артем Ветров, кини билигин Саха Республикатын спордун маастара кандидат буола сылдьар. Манчаары оонньууларын 2021 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Онуттан Россия Ардахын атын быдьыһыга боронсу медали ылан турардаах Артем Ветров. Онтон дьэ бу Василий Данилов улахан хаан улахан ситиһитинэн. Дальний Восток кыайыылааҕа буолар. Дьэ тэҥҥэ турар Москва. Оу! Артем Ветров. Олох сүдүк маһын тура тардан ылла. Ахсаан дьэ биир нолга Артем Ветров туһатыгар. Катлаан инитер. Оу дьэ, олох үчүгэй. Ыйааһынан Артем Ветров арый даҕаны улахан курдук. Отон мастардыһы бэлэм оһох бу маннык дьоҥҥо киирэн быстахха бадьынар туһата оһох. Билигин мастардыһы олох Адьахай улахан таһымҥа таҕыста. Бу маннык Василий Данилов, Артем Ветров курдук эрчиллиигэ сылдьар мадьалары кытта киирсэр билигин уустуктардаах. Киирэн сискин эрэ быһа тартарыахха. Оннуттан били быйыл мас тардыһыы ааспыт сылга Манна Саха Республикатыгар аан дойду түһүлгэтэ ыытылынна. Саха Республикатыгар Дьулуур диэн наһаа үчүгэй художественнай киинэ таҕыста. Инньэ гынан мас тардыы эмиэ санаабар билигин иккис тыынын ылбыт курдук элбэх киһи көрөр буолла. Онон бу Дьулуур диэн художественнай киинэ Валентин Макаров режиссердаах киинэ тахсыбыта эмиэ олох элбэҕи этэр. Оннуттан элбэх оҕону санаабар мас тардыһыыга дьарыгар угуйбут буолта. Дьэрэ, Артем Ветров, Василий Данилов. Киси барда Василий Данилов көрөнөр бу хара күһүнү отурдуларын киси улахан байтарбада о. Хана Василий Данилов көрөн биһи бу. Болду. Оло шүдүк ман баккалла Оксана Бибиге доҕоттор. Утурдуларын киси улахан байтарбат бу. Артем Ветров хаддар төттөрүн техникатынан бастакы киисилэргэ стойкалаан ылбыт эйпылаана бу хырыга утарыта олорон баран туору сүүрэн Василий Данилов ооло сүдүк ахсаанын тэннээтэ. Ото бу дигинен улаханнык тугу даҕаны баһарбат кииси олорон Василий Даниловка бээтигэр наадалаах хапсыһы. Василийге бээтигэр олох инники тахсыытыгар, инники республика кииситигэр, онуттан бээтигэр уверенность ыларыгар олох наадалаах Хапсыһыы буола турар. Дьэрэ, билигин помостка киирдилэр. Артем Ветеров, Василий Данилов. Туоруттан көрдөххүттэн Василий олох улаханнык илистибэтэх курдук, көлөһүнэ улаханнык таххыбатах. Бу помост отутугар таххан турунан бистэ. О олох. Муус киллэрэ сылдьар киһи дьиэтинэ. Дьэрэ, Василий Данилов, Артем Ветеров, дохтун ытыс таһынан Артем Ветров аддар олох арый даҕаны илистибит курдук көрүннэх. Көрөһүнэ. Таккатылыыр. Онно хоотуха Василий оло сибэһэ олорор. Дэ билигин Василий ортотуттан ылар. Эдэр уолтар дэ олох таккатылаан эрэллэр ыарахан яһаҥа бу кэнники сылларга эмиэ Юлус Андреев, Василий Данилов бэһэ эмиэ уолтары көртөлөөппүт. Үчүгэй абытай уолтар элбэхтэр. Онон дьэ Дьэ да, интэриэһинэй киһи буолаарынна. Артем Петров! Быырыга дьэ, олох. Олох сүрдүк. Тоҕура тардан истэ, тоҕута истиитигэ Артем Петровка олох улахан буолан бердэ, оннуттан кыһыта-кыһыты бастакы маһын тура тардан ылла. Онон дьэ, Бу уолаттар биһиги Дегтяревка киисилэрин эмиэ көрөрбүт буолуо. Дьэһэкин бириһигэр бырастыгынан хатлаһаны көрөбүт дьэ Джек биэрбэккэ уһаппакка кэҥэппэккэ Артем Ветров олохтуура тарданылламаһа. Ахсаан дьэ икки бииргэ Артем Ветров туһатыгар. Онно уопсай ахсаан күүтүллүбүтүн курдук 5-2-ге буолла. Манна маарын то биһиги Василий Захаровы судьялар кытта кэлэн бараммыт ырытаһан көрбүппүт. Онно уолаттар арааһа 5-2-ге буолар буолуо диэбиттэрэ. Онно кыдьык даҕаны оннук буолла. Онон доҕоттор, биһи билигин хамаандалары ыҥырабыт. Уонна ол кэнниттэн кыайыылаахтарга медаль, онон наҕараада буолуоҕа. Оннуттан онон быйылгы Модун Кубога түмүктэнэр. Ол курдук оттон бастыҥ миэстэни олох эрэллээхтик Батас хамаандата кыһыл көмүс медали түһүөр кэтиэҕэ. Мохсоҕоллор иккис миэстэ уонна маннык күүстээх составка Нам хамаандата Нам клуба үһүс миэстэ тахсар. Хамаанда капитаннарын этэр буоллахпытына Алексей Агапов хамаандата чемпион, Асина Тастыров Мохсоҕоло үрүҥ көмүс уонна боруонсалар Анатолий Гладков саалтатынан намнар ылаллар. Это билигин награданы туттарар Саха саха көрүндэрин сайыннарар киин Манчаары аатынан киин Модун директора, онотон Ил Түмэн депутата Геннадий Анатольевич Васильев дохсун дыстаһынан көрсөн кэбиһэккайын Геннадий Анатольевич, оното бу Геннадий Анатольевич Модуҥҥа кэлэн үллээн саҕалы саҕалыгыттан мас тардыһы күүскэ хайда турар бу маннык Модун кубога диэн кураттиһи киирдэ буттан лох Анатолий күүскэ үллээн хамсаан маннык телевизионный формакка баста күрэхтэһиини оҥоруохтаахпыт диэн туруорса. Маннык күрэхтэһии оҥорбутугар Молодец. Дьэ, көрбүт курдук мохсоҕоллорго үрүҥ көмүһү эдэрдэр кэнниги хайа атыстыйха бу. Онно дьэ Иван Болтновка. Идэл кетердер Семен Заболоцкайга, Саина Сивцева уонна Алина Грязнухина. Дьэ, наһаа үчүгэй быйылгы Модун Кубога түмүктэнэр. Арый даҕаны то быйыл тугайын түөтэр хамаанда кииристэ. Элбэх хамаанда киирсибитэ олар. Олох үчүгэй буолуо тайаһыныбын, өссө тыҥааһыннаах буолуо этэ. Онтон чемпионнарга Артем Ветровтан саҕалаан, дьэ, Сарыл Антоновка, Семен Борисовка, Михаил Лазаревка, Дмитрий Савинга уонна Татьяна Байшеваҕа, Наталья Чинграскаяҕа билигин сүнньүлэригэр кыһыл көмүс медали Геннадий Анатольевич кэтэрдэ. Ача Габов быйыл олох күүскэ үлэлээбит, ох курдук оҥостон кэлбит. Элбэх көлөһүн тохпут, оннуттан уолаттара, онно кини кыргыттара, үөрэнээччилэрэ дьэ быйыл әрлээхтик чемпион дьугатын сүктүлэр. Улахан кимиэхэ даҕаны ханнык да хамаанда утарсы бэйэтигэр оттон нааны киниэхэ утарсы биэрбэтэ, ол курдугуттан намнары эрлээхтик кыайбыттара, оны билиим бу көрбүт курдук мохсоҕолору эмиэ 5-2 саанан итэҕэтилээхтик баайа туттулар. Оттон манна үс буруолуу сылдьар аан дойду медалистара бааллар Наталья Чинграска, Татьяна Башева, Дмитрий Саввин уонна олорготтон ханыы буолан Борис Семен Борисов, Артем Ветров, Михаил Лазарев уонна Сарыл Кубогы туттарабыт уонна кыайылаахтарга биэс сертификат. Те оннотон күндү көрөөччүлэр спорду кыттанар бииргэ буолуҥ, чөл олохтоох буолун, хаһан даҕаны ханаҕытын түһэримэн, онуттан халхыы биһиэхэ бу кэлэр бу ыйга наһаа улахан күрэхтиилэр буолаары тураллар, олор истэригэр Уйбаан Еригин көҥүл тустууга Гран-при турнира буолуоҕа, ону эмиэ хаһан даҕаны манаарын интэриэһинэй интэриэһинэй киирсилэр буолуохтара. Онуттан өссө төгүл кыайыылаах хамаандалары батастары аҕырлаан кэбиһиэххэйиҥ, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.